Nĩ wĩkwatyo wakwa kana ũendee kwĩtha na wakyumwa wa kwaĩla. Ũmũnthĩ nĩ matukũ 23 mwainĩ wa 8 mwakanĩ wa 2022. Wĩ wĩkwatyo wakwa kana nĩwamũkie na wathi kũndũ kwa kũthaithĩa, vala tũkũmbanĩisye maũvoo kuma ndũanĩ sitũ sya Ũkamba, o vamwe na kona nthĩ ingĩ sya nthĩ yitũ ya Kenya. Twĩambĩĩsya maũvoo nĩ kana ndongoi kauta nĩsyakomanĩa mathikonĩ ma Henry Ngei, na ũla nĩ mwana wa ngũmbaũ ya tene ya kũkita wĩyathi wa nthĩ ya Kenya, Paul Ngei, kĩsionĩ kya Mbilinĩ, ũla nĩ sub-county-nĩ ya Kangundo. Aineena, ngavana wa kaunti ya Ilovi, Mike Sonko, nĩwaweta kana nĩwĩyũmbanĩtye kũkwatany'a atongoi ma Ũkamba nĩ kana Akamba maeke kũvũthw'a. Mathiko aa na ala meevikĩtwe nĩ ndongoi kĩvathũkany'o e vo ũla waĩ seneta wa Masakũ Johnson Muthama na mũmbunge wa Mwala Engineer Vincent Musyoka wa Mũsaũ, ũla waumanĩa ũlũsani wa ilovia sya kũũkita ũwau wa corona. Ndongoi ila syĩvikĩte kyathĩnĩ kĩĩ nĩsyookĩlya siasa mbyũ sya kĩũteti, vala aineena ngavana wa Ilovi Mike Sonko wakũlya ndongoi sya Ũkamba kwĩthĩwa na ngwatanĩo ĩndĩ ti kũaany'a kula sya kĩvĩla kya ũsumbĩ ũnyuvaninĩ tũendete. Tutaje mtu mwingine wa nje. Tuko na Wakamba zaidi ya tano wanaweza kuwa marais wa Jamhuri ya Kenya. Tuko na Muthama anaweza kuwa rais. Kalonzo anaweza kuwa rais. Charity Ngilu anaweza kuwa rais. Kivutha Kibwana anaweza kuwa rais. Mutua anaweza kuwa rais. Tuache kugawanywa. Sonko hana haraka, Sonko bado ni kijana. Tukae chini, tuongee, tukubaliane. Mũyumbe wa Mwala Engineer Vincent Musyoka Mũsaũ nake nĩwaumanĩa ũlũsani wa mbesa sya kĩnandũ kya kũkitana na ũwau wa corona. Where is COVID money? And when we ask these things, we are arrested. He was threatened for auction, he was threatened for bankruptcy, yet he had all the power to steal like people are stealing today. But he chose not to steal. Kenya yitũ ĩna thĩna, ĩna ing'ei, mbesa sya COVID nĩsyũyiwe. Na twakũlya, twĩthĩrĩte kwĩkĩwa nthĩnĩ. And who are these people? The people who are supposed to protect this nation are the ones who are stealing our money. Ũmũnthĩ tũnaĩ na andũ ala manatũtetea katika serikali yitũ, a Raila, their mouths are full because they are eating. O kavindanĩ kau, nake Victor Munya, kana ũla nĩ mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Masakũ, nĩwaweta kana mbaĩ ya Mũkamba nĩyaĩle kwĩthĩwa silikalĩnĩ mwaka wa 2022. Ĩvinda ya tene tũte maingĩ, lakini yu twĩ namo. Na wĩsĩ nĩkĩ? Nũndũ nĩtũkũnaa kula tũivalũka. Tũvalũkĩte katatũ yu twĩkũnĩa mũsumbĩ katatũ tũivalũka. Lakini 2022 nĩtũũthima ĩkenda vala veũtha vaisumbĩke. Wĩsĩthĩa atokata nĩvo tasindana mũũsinda. Nake Johnson Muthama Nduya aineena kyathĩnĩ kĩĩ, nĩwakũlya ndongoi ya kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka emanyĩsye kũtũnga mũvea siasanĩ. Kalonzo ewe emanyĩsye kũtũnga mũvea nũndũ keka ti Muthama ndeka watw'ĩka vice president. Namba ilĩ anaisye nĩ mũtwaa kwa Raila na lasima nĩ mũndũũme wa w'o ethwa ndonya ũkua vice president kwa vandũ vangĩ. Mwende Angela, Kamba TV. Tũlike maũvoonĩ angĩ ala nĩ ma kyeva ala meũweta kana maovisaa ma ũsesei sub-kauntinĩ ya Makĩndũ, kauntinĩ